manifestasion-lasa ka komémoré abolisyon dè lèsklavaj é soufrans kè lé paran, lé zansyen, yo sibi. Aujourd'hui, 27 mai, c'est un grand jour pour les descendants d'esclaves, jour de commémoration. Donc, on se devait de faire ce devoir de mémoire. Donc, aujourd'hui, on se retrouve au boulodrome du Gosier pour commémorer cette deuxième abolition de l'esclavage, puisqu'il y a eu la première abolition en 1794. Malheureusement, esclavage qui a été rétabli par Napoléon en 1802 et pour être définitivement aboli en 1848. Fierté pour moi, justement, avec la jeunesse qui nous accompagne, en fait, la jeunesse et les moins jeunes aussi, de représenter notre commune et de chanter et d'évoluer, en fait, en pensant aux ancêtres, en pensant aux gens qui ont souffert pour nous, en pensant aux gens qui ont souffert pour la Guadeloupe, en pensant aux gens qui ont souffert pour la liberté, kon nou ka di, pou nou té ni lalibèté, pou nou té ni sékirité, pou nou té ni dignité gwadloupéyen. Donk, sé té on konba, donk, fò nou sonjé sé moun-lasa, fò pa nou janmen oubliyé yo. Et ce soir, nous avons deux temps forts, hein. La partie protocolaire, effectivement, avec le discours et puis des lectures de textes, et ensuite le plateau artistique avec un grand moment de tambour, et pour finir, bien sûr, avec le feu d'artifice pour clôturer cette grande fête. Il y a d'autres manières, mais le gwoka, c'est l'instrument essentiel, parce qu'en fait, s'il n'y a pas de gwoka, en fait, pour que les gens sentent vraiment, parce qu'en fait, c'est un instrument qui est, comment dire ça, c'est un instrument de révolution d'abord, un instrument de souffrance, mais un instrument aussi qui permet de se révolter par rapport à des situations qui ne sont pas véritablement claires, parce que c'est ce que nous voyons tous les jours. Non, mais tous les jours son combat, tous les jours fò goumé, tous les jours fò lité, pou sa défann dé kòz, anfen, dé kòz. Nòmalman, nou pa té ké menm ni a défann, mé nou oblijé goumé pou nou défann li, kwa. Ok. Ében, byen bonswa tout moun. Ében, an ka swété tout moun la bienvenue au Gosier, sirtou ke sa té trè enpòtan ke nou fè manifestasion-lasa. Paske manifestasion-lasa ka komémoré abolisyon dè lèsklavaj é soufrans ke lé paran, lé zansyen, yo sibi. É sa toutafè nòmal ke sé on moman ke nou ni pou onoré yo. Paske si yo pa té goumé pou tibren libèté-lasa, nou menm nou pa té la, nou pa té doubout la ka komémoré yo. Mé antouka, sèl biten an ka di tout moun, an fyè, an fyè du Gosier, an fyè de la CARL pou manifestasion-lasa. É sèl biten an ka swété ke chak lanné nou pèrpétié'y é ke nou pa janmen oubliyé ansèt an nou ki vréman té dan lèsklavaj é pandan nou, nou byen, nou toujou bon, ni pran anyen, pran wi, pran non, nou ka pléré. Nou ka plèniché, ni sa, ni moun ki an galè, an ka konswa ke ni moun ki an galè. Mé antouka, mé séla ki té avan nou la, la, vréman, mizè yo vré, é sa toutafè nòmal ke nou onoré yo, omwen konsa. Mèsi. Vélo, oh vélo, oh vélo, vélo, oh vélo. Vélo, granmèt a mannyòk nan men'w, ay répozé an pè, yo vélo. Oh vélo, ay vélo granpapa. Granmèt a mannyòk nan men'w, ay répozé an pè, wi. On vandrèdi maten, an té kouché lakaz an mwen. An tann vélo désédé, mwen ki santi tjè an mwen frisoné, woy. Vélo, oh vélo, oh vélo, vélo, oh vélo. Vélo, granmèt a mannyòk nan men'w, ay répozé an pè, oh vélo.